Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Şirine'nin elbise ve ayakkabılarını yapacağız. Ayrıca kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapan ilk 500 kişi arasında yapacağım çekilişte bu ördüğüm Şirine'yi hediye ediyorum. Geçen bölümde Şirine'nin saçlarını ve şapkasını yapmıştık. Şimdi elbisesiyle başlayalım. Elbise için 30 tane zincir çekiyoruz. Bu arada tığımız 2,5 numara. Elbisede biz 2,5 numara tığ kullanacağız. Şu ipimizi biraz uzun tutacağız. Daha sonra şirinemizin arka kısmında bize lazım olacak. Bir düğüm attık. 30 tane zincir çekeceğiz. Otuz zincirimizi çektik. Şimdi ip atlıyoruz, tığımızın üstüne ipi atıyoruz. İlk ilmek değil, hemen yanındakine ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanımız böyle. Her zincirin içine birer tane trabzan yaparak 30 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki kere çıkarak buna ikili trabzan deniyor. Yine yanındaki ilmeği zincirin içinden alıyoruz. Çıkarıyoruz. Ve bu şekilde zincirin sonuna kadar her zincirin içine birer tane ikili trabzan yaparak 30 tane ikili trabzan örüyoruz. Evet, birinci sırada zincir çektik 30 tane. İkinci sıramızı 30 tane trabzanımızı ördük. Şimdi 2 zincir çekerek 3. sıramıza geçiyoruz. 3. sıramızda 5 ikili trabzan çekiyoruz. 1 2 ikili trabzan çekmeyeceğiz ikinci bölümde. 3. sıramızda. Evet, şimdi 3. sıramızdayız. Bir zincir çekip dönüyoruz. 5 tane sık iğne yapıyoruz. Her ilmeğin ortasına birer sık iğne. Bir tane yaptık. 2 3 4 5 5 tane yaptık. 6 tane zincir çekiyoruz. 2 3 4 5 ve 6 ve 5 tane sayıyoruz. 1 2 3 4 5 tane saydık. Onun hemen yanındakine ilmek kaydırmayla geçtik. Tekrar 10 tane burada çekeceğiz. Bir tane yaptık. 2 3 Evet, 10 tane sık iğnemizi yaptık. Burada da 6 zincir çekiyoruz. 1 2 3 4 5 6 ve sonunda 5 tane ilmeğimiz kalacak şekilde örüyoruz. 1 2 3 4 5 tane burada kalıyor. 1 2 3 4 ve 5. Evet, 5 taneyi bırakıyoruz ortada. İlmek kaydırmayla karşıya geçiyoruz ve 5 tane örüyoruz. Bir ördük. 2 3 4 ve 5. Yani bu sırayı sadece bu sırayı sık iğne olarak öreceğiz. 1 2 2 zincir çekerek arka
arkasına dönüyorsunuz. Tekrar her ilmeğe birer tane ikili trabzan örüyoruz. Zincirlerin üstüne de ikili trabzanlarımızı öreceğiz. Zincirin üstünden nasıl geçiliyor onu da gösterelim. Evet, 3, 4, 5, 6, 6. Şimdi zincirlerimizin ön lobundan 6 tane ikili trabzan yapacağız. 2, her bir zincirin ortasına. Sıra sonuna kadar biz böyle, şu kola da aynı şekilde her zincirin üstüne birer trabzan örüyoruz. Sayımız 30'du, 32 oldu. Sıranın sonuna kadar böyle örelim. Evet, 4. sıramızı bitirdik. 5. sırada yine 2 zincir çekip dönüyoruz. Her ilmeğe birer tane ikili trabzan yapacağız. Toplam 32 tane ikili trabzan yapacağız. 5. sıramızı bitirdik. 6. sırada 2 zincir çekip dönüyoruz. Şimdi bu sırada bir tek ördük, yanındakini çift. Bir örüp bir arttıracağız. Bir normal trabzan örüyoruz. Yanındakini de aynı ilmeğe 2 kere batıyoruz, çift örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz. Bir tek bir çift örerek sayımızı 48'e çıkarmış olacağız. Evet, şimdi 6. sıramızı bitirdik. 6. sırada 48 ilmeğimiz vardı. 2 zincirimizi çekip 7. sıramızda 2 tek, 1 2 tek yapıyoruz. Yanındakini çift örüyoruz. İki tek, iki tekimizi ördük. Yanındakini yine çift örüyoruz. Sıranın sonuna kadar 7. sırayı bu şekilde 2 tek bir çift örerek devam ediyoruz. Sayımız 64 olacak. Evet, 7. sıramızı 2 tek bir çift örerek 64 ilmeğe ulaştık. Şimdi bu sırada elbisemizin çeviriyoruz. Şu en uçtaki ilmeğimizi ilmek kaydırmayla geçiyoruz. 2 tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Tekrar size gösterebilirim şurayı. Çeviriyoruz elbisemizi. En baştaki ilmeği ilmek kaydırmayla kapatıyoruz. 2 zincir çekip şu sırada her ilmeğe birer tane sık iğne etrafını dönerek örüyoruz. 64 ilmeğimiz var. Şu noktada size bir şey göstermem gerekiyor. Şu kıyafeti bebeğinize giydiriyorsunuz. Eğer şuradan geçiyorsa kapatabilirsiniz. Yani kollarını geçirelim.
Eğer şu kısım geçebiliyorsa kapatabilirsiniz. Daha genişse bir sıra öncesinden de kapatabilirsiniz. Dar geliyorsa bir sıra sonrasında da kapatabilirsiniz. Şimdi bu sırayı her ilmeğe birer tane örelim. 64 tane ilmek. Daha doğrusu bu sırayla birlikte 4 sırayı biz eksiltmeden, arttırma, eksiltme yapmadan 64 ilmek örelim. 8. sıradayız. 9, 10 ve 11. sıramızı bu şekilde her ilmeğe birer tane ikili trabzan örerek devam edelim. Evet, biz 8, 9 ve 10. sıramızı hiç arttırmadan, eksiltmeden 64 ilmek ördük. 11. sıramızı elbisenin kenarına, elbisemizi giydirdik. Elbise gayet uygun duruyor. Boyutu iyi. Bu arada size şu başları nasıl geçirdiği, sıra başına nasıl geçiriyor onu anlatmam lazım. Sıra sonuna gelince etrafına döne döne örüyorduk. Ve şu ilmeğin, en tepedeki ilmeğin şöyle kaydırarak bu şekilde bir iki ilmek çekerek bir üst sıraya geçiyorduk. Şimdi biz bu sırada elbisemize kenar yapalım. Bir battık. Bir de başta yapmıştık. 3 tane. Bir zincir çekiyoruz. Bir bırakıyoruz aradaki ilmeği. İkinci ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bir zincir çekip onun hemen yanındakine 3 tane, aynı ilmeğin içine 3 tane trabzan yapıyoruz. Bir çektik. Bu arada ipimiz bitti. Diğer yumağa geçmek için ipi bağladık. Biz bunu da içinde kaybettirmemiz gerekiyor. Böyle çirkin durmaması için. Tekrar bir tane bıraktık. Hemen yanındakine ilmek kaydırdık. Bir tane zincir çektik. Onun yanındakine 3 tane dolduruyoruz. 1 2 3 bir zincir çekip arada bir tane bırakıyoruz. Diğerine ilmek kaydıracağız. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Kaydırdığımız yere değil, onun yanındaki ilmeğe 3 tane trabzan yapıyoruz. 2 3 bir zincir ve sıranın sonuna kadar biz böyle gideceğiz. Arada bir tane bırakıp onun yanındakine ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip onun hemen yanındakine 3 dolduruyoruz. Bütün elbisenin kenarını dönerek bu şekilde öreceğiz. Şimdi elbisemizin kenarının son oyasını yapıyoruz. 3 tane doldurduk. Aynı ilmeğe bir zincir çektik ve sondakinin ilmek kaydırmayla bir zincirleri sağlamlaştırıp ipimizi kesiyoruz. Şimdi bunu bir iğneyle ya da tığla arada kaybettirmek lazım. Şu aralardan tığla geçerek ipimizi, görüntüsü böyle güzel durmaz. İğne ile de olabilir. Şunları tığlarla şu ilmeklerin arasından geçirip kaybedebilirsiniz. Evet, iyi. Burada ucunu kaybettirdik. Şimdi daha önce ilk başladığımızda biraz ip bırakmıştık. O iple biz Şirin'in elbisesinin arkasını
Açık kalan tarafını iğne ile dikeceğiz. Şöyle bir ilmekten diğer ilmeğe atlayarak bu şekilde sonuna kadar şirinemizin elbisesinin şu açıklık kalan kısmına kadar dikiyoruz. Şimdi şirinemizin elbisesini bitirdik. Ayakkabıya başlıyoruz. Ayakkabısı topuklu bir ayakkabı. Önce ayakkabıyı yapacağız. Daha sonra topuğunu yapacağız. Bunun için biz şirinemizin vücudunu 2.20 ile yani 3 numaralı tığla yapmıştık. Bunu 4 numaralı tığ 2,5 milim 2,5 ile öreceğiz. Bunun nedeni ise ayakkabının bir tık daha büyük olmasını istiyoruz. Ayağını elyaf girdiği için birazcık büyük olmuş. O yüzden tığımızın numarasını büyüterek birazcık daha büyük bir ebat elde edeceğiz. Şimdi ayakkabı için sihirli halkamızı yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 tane ilmek öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Biraz daraltıyoruz. Tam daraltmayalım. Rahat işleyelim diye. En baştaki ilmeğimizi ilmek kaydırmayla alıyoruz. Bir zincirle aynı yere tekrar batıyoruz. Her ilmeğe ikişer tane sık iğne öreceğiz. İkinci sıramızı da 12 ilmekle bitirdik. Her ilmeğe çift battık. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapacağız. Bir tek bir çift. Böyle devam edeceğiz. Üçüncü sıramızı da ördük. Sayımız 18 şu an. Dördüncü sıramızda iki tek bir çift öreceğiz. Bir, iki, yanındakine çift batacağız. Bütün sırayı böyle örüyoruz. İki tek bir çift. Dördüncü sıramızı bitirdik. Dördüncü sırada sayımız 24'tü. Beşinci sırada 3 tek bir çift öreceğiz. Bir, iki, üç ve yanındaki çift. 6 kez arttırmış olacağız. Bütün sırayı böyle 3 tek bir çift olarak örmeye devam edeceğiz. 5. sıramızı bitirdik. 5. sırada sayımız şu an 30. 6. sırada 4 tek bir çift öreceğiz. Sayımızı 36'ya çıkarmış olacağız. Bir, iki, üç, 4. Yanındaki çift. 6 kez arttırmış olacağız. Bütün sırayı bu şekilde öreceğiz. 6. sıramızı bitirdik. 6. sırada sayımız 36. 4 tek bir çift ördük. Sayımız 36. Şimdi 7. ve 8. sırayı 36 ilmek olarak arttırma, azaltma yapmadan örmeye devam edelim. 2 sıra öreceğiz. 7. ve 8. sıramızı ördük. Şimdi 9. sırada geçelim 9. sıraya. Bir ilmeğimizi ördük. 6 kez üst üste kesme yapacağız. Bir, iki, üç, dört,
6 kez kestik. Şimdi 10 tane örelim. 10 tane ördükten sonra arka topuk kısmındakini 2 tane ilmek de buradan kesmiş olacağız. Ve 9 tane örüyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9. Başlangıç şeyle birlikte bu tarafta da 10 ilmeğimiz olmuş oluyor. Bir tane yine örüyoruz. Bu sırada 4 tane ilmek üst üste kesiyoruz. Ve bu bizim son sıramız. 1 2 3 4 ilmek de buradan kestik ve sıra sonuna kadar öreceğiz. Evet, sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan ördük ve ipimizi biraz uzun bırakarak keseceğiz. Dikmek için ayakkabımızı bitirdik ve topuğa başlıyoruz. Topuklarını yapacağız. Şimdi topuğunu yapıyoruz. Şu şekilde küçük ve 4 sıradan oluşan bir şey. Sihirli halka ile her zamanki gibi başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine 6 tane sık iğne örüyoruz. 3 5 6 ilmek kaydırdık. Bir tane bu sırada ikinci sırada bir tek bir çift örüyoruz. Bir tek ördük. Yanındakini çift ördük. Yine bir tek sayımız 30 pardon sayımız 9 olacak. Yani 3 tane arttırmış olacağız. Üçüncü sıramızı da ilmek kaydırma yapacağız. Arttırma azaltma yapmadan her sıraya birer tane, yani 2 sıra böyle 9 tane öreceğiz. Bu arada video uzun sürmesin diye kesiyoruz. Şu sihirli halkaların ipini çektiğimizde her zaman bir düğüm atıp sağlamlaştırıyoruz açılmasın diye. Ben bunu yapıyorum. Siz de öyle yapın. Şimdi 2 sıra 9 tane sık iğne yaparak bitirelim topu. Evet, dördüncü sıramızı da 9 ilmek örerek bitirdik. İlk 6 sık iğnenin içine 6 tane yaptık. İkinci sıramızda bir arttırdık, bir yaptık. Üçüncü sıramız 9'du, dördüncü sıramızda 9'du ve bitiriyoruz. Bir zincir çekerek birazcık ip bırakalım dikmek için. Topuk bu kadar, bitti. Ve şimdi papuçlarını giydirip topuğumuzu dikeceğiz. Önce içine elyaf dolduralım. Gelelim. Ve şimdi topuğumuzun içine elyaf doldurduk. İyice bastırarak da doldurduk. Elyafımız çıkıyor bu arada. Şimdi topuğumuzu dikmek için nasıl yapacağız?
Şu orta kısmından ikiye ayırıyoruz. Şuradan 5 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Beşincinin hemen topuğu da ikiye ayırıp yerini belirliyoruz. 5. sıramızın hemen dibinde. Hemen dibinde böyle. Bir ayakkabıdan bir de topuk kısmından her ilmeği atlamadan böyle dikeceğiz. Şirinimizin ayakkabılarının topuğunu da diktik. Ayakkabılarını giydirdik. Şimdi ayakkabılarından artan şu iplikle kenarındaki ilmekleri çok sıkı dikmek zorunda değilsiniz ama böyle birkaç tane dikelim ki ayakkabıları çıkmasın. Şimdi biz bu topukları, ayakkabıları dikelim gelin. Şirinimizi bitirdik. Nihayetinde bitti. Bu videoyu beğenen, yorum yapan değerli abonelerimiz arasında yapacağımız çekilişte kazanan kişiye bu gördüğünüz şirineyi hediye edeceğim. Çekiliş Sebi Baby, henüz çok yeni olan Sebi Baby Instagram sayfamda canlı olarak yayınlanacak. Bu arada beni sabırla izleyenlere çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.